Bahkan tomatoa malebbiki, engka saisanna panritata rampei, yekko takkuranni fakkitatta idi seddiewe burane yarega makkunrai nasaba macoana umurutta, itu pun adalah sebuah kenikmatan. Yekko takkuranni fakkitanna burane, pappenyameng to tu, magi na pappenyameng, supaya dena nakamata-mata. Pa engka to aje tu burane, benena nagandeng. Nasamanna tennia lalengnge naita, nigi-nigi makkunrai ko wiri laleng yesi natangnga, padahal engka mu benena nagandeng. Betul atau tidak, Ibu? Oh, gatti ho mappattongeng. Lecce sika, namu makkunrai makkoto, yekko nalani umuru namakurang fakkitana, dena namanessa fakkitana, fappenyameng to tu magai, supaya dena nadara-darang matanna. Mitana modele waju baru tappe metoi. Na iyaro modele waju baru e umuru 20 mi tau wedding pake, 24 tau wedding pake, alena melo di 50 taung melo mo pake umuru waju 22 taung. De topa nahoji lakka, kecuali ko lakkaitta makkeda, "Makanja-kanja seddi wita na SMA e." Ah, dena magaga melliki waju SMA ko fasai lai pake matinro. Bare ko makkeda mopi lakkaitta, "Kanja'na wita waju SMA," kada, "Ina iyena je ufake. Pake matinro." Kalamanna nappa makkeda lakkaitta, "Nappa ko seddi runtu anak SMA makkisi buku matinro." Bahasan dikatakan bahwa yekko to mabbicara makkedae, niga ambo'ta ri tubu kassara'e, maka jawabannya adalah fangulutta Nabi Adam alaihi salam. Karena alena kaminang fammulang iwinru ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yekko to mabbicara makkede ruh yang ada dalam jasad kita itu bapaknya siapa, maka Anre Gurutta Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan bapaknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Nur Muhammad. Yekko makkutana siki niga ambo'ta ri sesena agamae, maka pendapat juga mengatakan bahwa iyanaritu fangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka riamaseri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita berada di penghujung tahun, engkani ri faccappureng wettunna taung Hijriah 1443, maka tentu yang menjadi landasan utama kita adalah bagaimana agama kita, bagaimana religius kita, bagaimana tingkat spiritualitas kita dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mustinya bisa kita kaji. Afa de tu gaga missengngi maga pribaditta selain idi sendiri. Yang dinilai dari orang lain adalah apa yang nampak. Yang dinilai oleh orang lain adalah apa yang mereka lihat, apa yang mereka dengar. Tapi untuk lebih missengngi makkeda aga rise'na iyewe watakkaleta, maka tidak ada yang bisa tahu kecuali pribadi kita sendiri, khusus untuk di kalangan manusia. Nah, rimakkuannanaro tomatoa malebbiki, saya kembali. Makkeda tentu, yekko agamata melo ifadecengi, atau dalam bahasa agamanya bermuhasabah diri, atau bahasa akademiknya mengatakan introspeksi diri, maka mari kita meningkatkan keberagaman kita dengan tetap menjaga ukhuwah Islamiyah, dengan meningkatkan pribadi kita yang lebih baik, icontoi keluargana fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Cobani yekko irita, iyaro fangulutta Nabi Ibrahim, yekko irita tomatoa malebbiki, alena sebagai ambo, maka kanja, maka lebbi ampena. Benena lagi, emma'na fangulutta Nabi Ismail, makkunrai luar biasa. Apalagi anakna yang bernama Ismail atau Nabi Ismail alaihi salam. Deta fato, tania fato kanja'na seddi anak. Itulah yang semestinya menjadi update, yarega menjadi tolok ukurta untuk padecengi ampeta. Iko amboki yarega pemimpin keluargaki, contohlah sifatnya fangulutta Nabi Ibrahim. Yekko makkunraiki, contoi benena fangulutta Nabi Ibrahim. Yekko anakki, contoi anakna fangulutta Nabi Ibrahim. Karena yekko to mabbicara pappenyameng tomatoa malebbiki, sejatinya kita manusia mega ladde nitu pappenyameng nawereki Puang Allah Ta'ala, mega ladde. Misalnya kita mengambil tolok ukur dari lahir sampai ya lettu umur standar pernikahan yang saya ambil yang ada di Indonesia, sampai umur 19 tahun. Yekko bunga jajiki tomatoa malebbiki, pasti tu tau bunga jajiewe degaga pakeanna tiwi, defa namanessa pakkitanna, defa gaga isinna, depa namakanja pasilengengngi ri sesena parengkalinganna, bahkan depa nulle tahangi allonna. Itu untuk anak yang baru lahir. Tapi yekko iritai mulai dari sejak lahir sampai umur 19 tahun, kenikmatan itu selalu ditambah, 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 dan selalu ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh sederhana, yekko genne'ni umuru'na anana'e 30 lebbi, mappammulani natahangi ellonna. Maressa ga kira-kira seandainya de yulle tahangi ellongnge? Maressa. Bennengngi ero de yulle tahangi ellongnge, tomatoa malebbiki, engkana ana'ta na defa yulle tahangi ellotta, mappakututtuki jokka. Ko matekko si cuali-cuali si. Betul atau tidak? Betul. Ternyata kenikmatan ini sangat luar biasa. Yekko genna siki matu 5 puleng, mappammulani aga sisenna ko nabali alena anana'e. Moppang. Mappammulani moppang. Bahkan tertambah lagi mappammulani tudang. Dero ibilang ini fassama Puang Allah Ta'ala di umur 1 bulan lebih mappammulani mattanra fakkitatta, mappammulani makanja parengkalingatta. Sampai kemudian di umur 6 bulan, 7 bulan, mappammulani makkalolo, mappammulani melo tetto, makkatenni na tettong. Itu semua tertambah dari tahun pertama kita lahir, dena riulle bila pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Natambainga kita cedde-cedde. Yekko tamani umuru 7 puleng, 8 uleng, 9 uleng, mappammulani baddang, mappammula toni tuo isitta. Bayangkangngi gere'na, seandainya dena tuo isiwi. Oh, Ibu, manyameng ga ko engka isi? Yekko degaga? Degaga nyameng. Engka mato. Ternyata itu pun adalah kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yekko naliwasi matu sitaung, tomatoa malebbiki, mulai mampu mengucapkan kata meskipun konsonannya hanya a, i, u, dan seterusnya. Itu semua adalah tambahan kenikmatan. Yekko mappamulani matu massikola, tattamba si pappenyamengnge, sudah bisa mengenal lingkungan. Yekko matu tamani umuru 12 taung, tattamba si pappenyamengnge. Magai? Mappammulani ibilang yekko engka deceng ijama. Sampai kemudian umur 19 tahun, kalau merunut dari keputusan Kementerian Agama atau keputusan pemerintah Indonesia tentang batas umur pernikahan 19 tahun, mappammula situ tattamba pappenyamengnge. Kallolo, anak dara, yekko mancaji benei, tattamba pappenyamenna, mancaji lakkai, tattamba pappenyamenna. Utanai yolo bapak-bapak e, tabe Puang, yero mancaji lakkai ye manyameng ga ko engka bene? Manyameng. Yero ibu-ibu monri utanai tokki, manyameng ga ko engka lakkai? Aga nyamenna? Ega facuritana. Aga nyamenna engka bene? Ya, engka manna so, pokokna mega. Intinya, tomatoa malebbiki, yekko engka na bene, minimal engka tabbutturenna nawa-nawata yekko nafagalio-galioki setangnge ri tujunna nafsue, ri tujunna syahwat e, minimal engka ko laleng atitta yekko engka moi teppe'ta tuli makkedaki pada moi okko bola. Jadi ada batasan yang diberikan oleh Allah supaya syahwat kita bisa tersalurkan secara halal dan berkah, begitu pun menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro makkunrai. Yekko engkana pasangan itu seddi makkunrai, berarti sudah tambahlah pelindungnya. Engkana tanggung jawakiwi majama decenna selain tomatoanna, engkana massapparengngi dalle hallala'na, dan sudah mampu membuat dirinya bersyukur, makkeda engkana Puang Allah Ta'ala nakiringekka untuk penyempurna agama yang saya miliki. Iko lai tambai si, magani pale ko engka si anak matu, tattamba si tu pappenyameng ko engka anak. Cuma makkokkoe tauwe lelle batena makkutana. Biasana tu makkutana, biasana semestinya kalau secara agama kita mengatakan, makanja tu ko engka anak tattamba dalle'e. Iye tauwe makkukkue makkeda, makanja tu ko engka anak, iye ko degaga anak madodo tauwe. Metto. La ilaha illallah. Iye ko engka si anak tajaji, tattamba si tu pappenyamengnge. Seddi anak, dua anak, tellu anak, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera. De'na pada to riolota. Kalau sekarang sudah dibatasi. Kenapa dibatasi, teman-teman lebih? Bukan berarti agama, apa, negara itu menghilangkan agama dan seterusnya. Tapi kita dibatasi supaya manyamettoi pappeneddinta, manyamettoi pappeneddinna ana'e. Kalau memang memungkinkan, tidak ada masalah. Tapi iye massi boboe, yekko anak seddi de nariulle panre, nageso makkebbu asera, kede engka mato dalle'na, betul. Kalau kita menempuh prosesnya. Saya tidak bahas lebih lanjut karena itu bukan topik pembahasan utama kita. Yekko engka si matu anakta nabattoa si tomatoa malebbiki, engka si manettutta, tattamba si pappenyamengnge. Yekko ero matu anakta sibawa manettutta, engka si anakna, berarti engka si eppota, tattamba si pappenyamengnge. Bahkan tomatoa malebbiki, engka saisanna panritata rampei, yekko takkuranni fakkitatta idi seddiewe burane yarega makkunrai nasaba macoana umurutta, itu pun adalah sebuah kenikmatan. Yekko takkuranni fakkitanna burane, pappenyameng to tu. Magi na pappenyameng? Supaya dena nakamata-mata. Pa engka to aje tu burane, benena nagandeng. Nasamanna tennia lalengnge naita, nigi-nigi makkunrai ko wiri laleng yesi natangnga, padahal engka mo benena nagandeng. Betul atau tidak, Ibu? Oh, gatti ho mappattongeng. Lecce sika, namo makkunrai makkoto, yekko nalani umuru namakurang fakkitana, dena namanessa fakkitana, fappenyameng to tu. Magai? Supaya dena nadara-darang matanna. Mitana modele waju baru tappe metoi. Na iyaro modele waju baru e umuru 20 mi tau wedding pake, 24 tau wedding pake, alena melo di 50 taung melo mo pake umuru waju 22 taung. De to bana hoji lakka, kecuali ko lakkaitta makkeda, "Makanja-kanja seddi wita anak SMA e." Ah, dena magaga melliki waju SMA ko fasai lai pake matinro. Barekko makkeda mopi lakkaitta kanja'na wita waju SMA, kada na iyena je upake. Pake matinro. Kalamanna nappa makkeda lakkaitta, nappa ku seddi runtu anak SMA makkisibuku matinro. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki. Jadi, de tu nafaja tattamba-tattamba fappenyametta. Maka untuk dari itu setiap akhir tahun mestinya, mestinya apa? Mestinya kita bermuhasabah diri. Saya mulai dari yang pertama, pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Iyaro ko melo irampe, yarega melo ibaca lalenna akorangnge sejarahna Nabitta, yarega sejarahna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, tomatoa malebbiki. Satu-satunya nabi yang diberikan ujian oleh Allah sampai menyembelih anaknya yang paling dicintainya adalah pangulutta Nabi Ibrahim. Bahkan onro batena pangulutta Nabi Ibrahim melo punnai anak, dalam satu riwayat dikatakan 80 tahun lamanya pangulutta Nabi Ibrahim melo doang nappa rifaddufangnge lo doanna ko Puang Allah Ta'ala. 80 tahun. Aga nabaca pangulutta Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Satu riwayat mengatakan, 80 taung mello doang pangulutta Nabi Ibrahim, nappa rifaddufang perlo doanna ri Puang Allah Ta'ala. Iya, fu idi umma'na Nabitta, napurana mello doang seddi, dua, tellu wettu sempajang na de laitarimai, tappa makkedasi agangngare ro. Magi nakku ladde mana? Engka matoro yanu, de mato nafassempa, la ilaha illallah. Seakan-akan ujung-ujung bicarana pappada lona secara halus makkeda de nadele Puang Allah Ta'ala. Banyak-banyak manusia hari ini yang seperti itu. Padahal de nengka nafikkiriki, apa yang saya ceritakan tadi, dari lahir sampai kemudian dewasa, memiliki pasangan, memiliki menantu, memiliki cucu, itu adalah kenikmatan yang tidak ternilai harganya. Kenikmatan tidak ternilai harganya, teman-teman lebih. Jadi, ko melo ifikkiriki secara seksama. Dan kisah pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam ini juga merupakan sosok ayah yang sangat luar biasa. Seddiewe ambo maladde nahargai seddi anak. Ketika dimimpikan tentang penyembelihan anaknya, biasa dengkalinga tu makkeda, nillo tangngana anakna. Nillo tangngana anakna. Inilah yang semestinya sebagai orang tua, yarega bapak atau kepala keluarga, yekko engka melo tala keputusan laleng keluargata sikanja-kanja'na yekko mengenai anakta, tapi sabbiang matoi kalau pong anak-anak. Tentu anak-anak ye makanja'i didikanna, pasti matturui ri ambo'na yekko makanja'i didikanna. Tentu bene ye makanja'e, yekko makanja itu seddie bene musti matturui okko lakkainna. Saya pindah, teman-teman, lebbiki. Yekko makkunrai, ale contoh benena pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan dalam Al-Quran itu sudah banyak kisahnya, teman-teman, lebbiki. Contoh sederhananya, engka kisah lalenna Akorangnge, anakna maja ampena, madoraka ri Puang Allah Ta'ala, tapi ambo'na nabi. Niga iyaro? Kan'an, anakna pangulutta Nabi Nuh alaihissalam. Yekko melo laifikkiri secara akkaleng, semestinya ye Kan'an makanja, minimal makanja sifa'na, magai nabi ambo'na. Semestinya ye Kan'an mancaji burane soleh, magai nabi ambo'na. Magai fale Kan'an namaja sifa'na na nabi ambo'na. Kenapa bisa seperti itu, teman-teman lebbiki enrengnge silessureng malebbiki? Nasaba dena makanja sifa'na indo'na. Dena makanja sifa'na indo'na. Magai, aga salah satunna, indo'na nafoji nokoi lakkainna. Ibu? Biasa ga tanoko lakkaitta? Biasa. Akkalitutuki bela. Karena kalau loki mabbicara lise sitongenna, iye to lakkaiye fassellena indo ambo'e. Dialah yang menggantikan ayah sekaligus ibu kita untuk bertanggung jawab atas dirita. Jadi, yekko engka makkunrai tuli nanennaki lakkainna, yebara itu nanennaki indo ambo'na. Kede aga je ustaz na wettukku anak dara, namu indo ambo'ku nennaki metto. Oh, cauna ko makku itu. Biasa kata balle-balle lakkaitta. Biasa kata gosip lakkaitta. Tappa cena sedih makkutana. Tapi biasa toki ga na balle-balle lakkaitta? Oh, de to. Berarti semestinya de wedding taballe, Pak, de nengka naballeki. Iyemi ko biasa taballe na biasa toki naballei, siballe-balle mi tu. Yang kedua, tomatoa malebbiki, ada dalam Al-Quran, ambo'na dena makanja sifa'na. Mage sifa'na ambo'na? Alena makkebbu fatung, kemudian disembah oleh masyarakat pada saat itu, kaum pada saat itu. Tetapi ternyata anakna mancaji nabi, nennia ambo'ta ri tujunna agama. Siapa itu? Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Yekko ipikkiri ambo'na pangulutta Nabi Ibrahim, alena makkebbu patung, nappa nabalu, nasompai tauwe. Ketika ingin berhadapan dengan bapaknya untuk memberikan cahaya penerangan Islam, de namelo ambo'na sampai kemudian disuruh oleh Allah untuk berhijrah. Yekko melo ifikkiriki secara akkaleng, yekko melo ifikkiriki secara akkaleng, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala, semestinna pangulutta Nabi Ibrahim de namakanja sifa'na, mage de namakanja sifa'na ambo'na. Tapi kenapa anaknya bisa menjadi nabi? Karena salah satu alasan utamanya iyanaritu makanjai ampena indo'na. De nafoji nennaki lakkainna. Yekko laoi, meloi lao bottingnge nannasungeng yolo lakkainna. Pa engka toje tu makkunrai yekko laoni bottingnge, la ilaha illallah, jangankan mannasu, mabbissa penne lagi de najamai. Magai? Nasaba nafake wettunna maggaya. Kalamanna engka matu lakkainna malupu memmanre, aga napoakkeda annasu bawanni. Yekko de tolle mannasu bale, nanre natanasu. Mette lakkainna ko nanre melai nasu, aga napa? Apa kanreanna kede? Lesu pa pole bottingnge waddoko daging. Oh, la ilaha illallah. Iye, iye paling bahaya, iye paling bahaya. Namoni silessuretta mappabbotting, Yekko malaki daging de tappau, de tu nahallala. Biasa ki ga makkuaro? Dewa teppe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Oh, Ibu. Ero we sessa, ero we ressa'na tauwe sesa makkukkue. Afa namo ustaz makkutana biasa to mabbelle. Ustaz na hattane mabbelle mofi. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan onro, ini saya tidak membela wanita, tomatoa malebbiki, bahkan onro kanja'na itu makkunrai yekko nafakanjake sifa'na, ada pula kisah di dalam Al-Quran, engka to kisah okko lalenna Korangnge, tomatoa malebbiki, tau lise suruga benena, lakkainna tau lise neraka. Siapa itu? Fangulutta Sitti Asia. Lakkainna dikenal dengan istilah gelar Fir'aun. Yang jasad, apa, jasadnya hari ini masih ada. Tapi iyaro benena, tomatoa malebbiki, lise suruga. Siapa dia? Dialah yang memelihara fangulutta Nabi Musa dari kecil sampai dewasa. Bahkan iyaro fangulutta Sitti Asia, wettunna irisseng okko lakkainna makkeda ternyata tennia lakkainna nasompa, karena Fir'aun itu naseng alena Fuang, nissenna benena makkeda tennia alena nasompa. Ternyata apa yang terjadi? Nasessai benena, nasioi ko tengngana lapangangnge, nainappa nafalengeng-lengeng, nafangoloko matanna esso. Tapi ternyata itu tidak merubah keyakinan dari seorang Sitti Asia. Bahkan dia sampai mengatakan, "Ya Allah, berikanlah saya kenikmatan atas tauhidku, imanku kepadamu." Bagaimana caranya Fir'aun nauno benena? Napageppai batu. Tapi ternyata depa nateppa iyaro batue, yala memenni nyawana fangulutta Sitti Asia. Jadi dena fineddingi peddina nageppa batu. Ini satu bukti, tomatoa malebbiki, makkeda namotu Fir'aun, Fir'aun maga lakkaitta, yekko makanja mokki idi makkunraie, insya Allah. Namo tennia anakta tafiara makanja to tuampena, lebbi-lebbi fekko anakta memeng. Tapi iye de, engka metto je makkunrai, alena passala-salangi anakna, ko yolona anakna tuli nanoko lakkainna, kiro ambo'mu e. Manu ladde tu ambo'mu. Sisenna kede. Nana aga je iye, mappakko ladde sifa'na. Ambo'na sisa messu lottong. We, la ilaha illallah. Ko majai ampena anakna tappa ambo'na punna salah. Biasa ke makkoro, tapakkoro anakta, Ibu? Mitau nasedding mette. Diammoi falabe kalisu. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yekko mancaji anakki engka mofi tomatoatta, saya teringat satu katanya, engka seddi adanna tomatoa yang saya ingat, bahkan termasuk diucapkan oleh orang tua saya. Mabiasa yekko macai lapong makkunrai, de nengka namaladde manenna tappa teri bawammi. Akhirnya setelah saya dewasa, saya bertanya, agaro passabenna makkunrai yekko macai na terri bawammi, ko macai ko anakna. Mammekko bawai nappa terri. Maka saya mendapatkan jawaban, makkede ijagaiwi timue fole ri kafau-faue ri ana'e, nasaba aga, yakkitaurengngi manci farello doang ammengngi. Contoh sederhananya, macai ammeki ko ana'ta tappa takkedai anak setang, contoh. Yekko takkedai ana'ta setang, niga setanna? Ambo'na? La ilaha illallah. Manrasai ambo'e. Jadi semestinya sebagai seorang anak ada satu kata yang, atau kalimat yang sangat sebenarnya menjadi sesuatu hal bagi kita. Yekko makkeda tomatoe, mufineddingi motu matu maga mancaji tomatoa. Akhirnya sekarang kita baru sadar, makkeda ko mancaji anakki sitongenna ada. Yekko meloi iwale pappedecenna tomatoatta, de gaga lao-laona. Maka salah satu jalan terbaiknya, kata Nabi, adalah berbakti, appedecekki lao ri alena. Nasaba de tu to sibawa tuttu, de tu to silalongeng tuttu. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya ingin sampaikan bahwa dalam kehidupan kita, saya sering sekali ditanya, Agaro wedding yuraga-yuraga, Ustaz, supaya biasa we 5 menne, oh, liwa kanja teppe e. Sisenna 6 menne mangoloi, tappa teddeng. Biasa lanre ero mattengngaki tudang-tudang, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tappa engka labe, de isedding mette, weh, cantik pa. Biasa ki makkoro, Pak? Biasa ni teki beneta engka pallawana. Biasa ki makkoro? Oh, biasa. Mattengngangi tudang-tudang, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tappa engka labe, wih, geretta pa burane ro. Wih, biasa ki makkoro, Ibu? Biasa. Ero ibu-ibu e biasa mana sedding. Maka dianjurkan, salah satu amalan dianjurkan atau salah satu amalan yang ada yang pernah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengambil minuman cucunya. Makkeda, yekko minukki, ye wedding yuraga ye tomatoa malebbiki. Wedding to yappo yakkuragang ko anakta, yekko minukki aja sikaca langsung tapappurai. Tapi yekko minukki, baca bismillahirrahmanirrahim, tinungi siteggo, tafalessoni kacata, tabaca alhamdulillah, kemudian ulangi kedua kalinya bismillahirrahmanirrahim, tinung siteggo, kemudian letakkan kembali mengucapkan alhamdulillah, ketiga kalinya talasi siteggo bismillahirrahmanirrahim, kemudian tafanonnosi alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah, baru setelah itu yekko meloki minung sitengnga atau kepaccappu itu bisa. Salah satu riwayat dalam zuriyah Nabi yang banyak diamalkan, ternyata tomatoa malebbiki ketika kita mengamalkan itu, maka ada satu pendapat yang mengatakan, insya Allah, yekko engka mofi hawana yero minumangnge ko watakkaleta, engka mofa tu mancaji pallawa pole ri weddingnge palaloki untuk pigau seddiwe dosa. Maka saya kira segala baiknya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari pribadi yang berbicara. Insya Allah mammuare itu toppemeng mulai masuk Muharram sampai seterusnya weddingi lebih makanja sifatta. Iye tomatoa malebbiki mancaji ambo'e weddingi tamana sifa'na fangulutta Nabi Ibrahim, makkotoparo tomatoa malebbiki makkunraie wedding tamana benena fangulutta Nabi Ibrahim, dan yang masih memiliki orang tua wedding tamana sifa'na fangulutta Nabi Ismail, insya Allah lebih makanja itu atuo-tuongetta, dan kita tidak akan lagi terkena istilah takut mati, tapi yang semestinya adalah apakah yang sudah kita siapkan untuk mati. Akhiru kalam, wabillahi taufiqi wassa'ada wal hidayah. Fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi.